Sözü Esco'ya bırakmadan önce kısaca kendisini size tanıtmak istiyorum. Kendisi ÖPSL, Yakancı Forum analistlerinden birisi, eğitim analisti, Paris'teki Kolej Klinik'te ders veriyor. Aynı zamanda Lacan üzerine yazılmış ve Lacan'ın teorisinden bahseden birçok kitabı var. Bir tanesi Le Corps Précieux, değerli kıymetli beden, bir tanesi Arzu'nun Paradoksları ve birçok makalesi var. Birçok yerde hem son kitabıyla sunumlar yaptı hem de dersler, seminerler verdi. Biz şimdiye kadar İstanbul'da onu 2 kere ağırlama şansına eriştik. 2 farklı sempozyumda ama bugün çok daha farklı, çok daha hem eğitici hem de geniş bir toplantıya katılmak için bize ders vermeyi kabul etti. Çünkü bugünkü toplantıyı özellikle klinik üzerine kurmak istemiştik. O yüzden bu sabah boyunca 2 oturumda ondan histerinin kliniğini dinleyeceğiz. Je vais faire un tout petit peu d'introduction pour certains me connaissent, mais je vais faire un court résumé de votre carrière. Et puis j'ai dit qu'on va se concentrer surtout sur la clinique de l'hystérie ce matin dans 2 séances. Et que je vous en parle. Bon, écoutez, je suis en tout cas très contente d'être avec vous pour travailler la clinique avec la théorie aujourd'hui. Çok mutluyum bugün burada olduğum için ve bugün teorik klinikle ilişkilendiren bu toplantıyı birlikte çalışacağımız için çok seviniyorum. Et je vous remercie de votre accueil chaleureux. Bu sıcak karşılamanızdan dolayı ve ilginizden dolayı size çok teşekkür ediyorum. Voilà, donc la question de l'hystérie, finalement, elle est essentielle dans la psychanalyse. Psikanaliz için histerinin kliniği çok temel bir yere oturmuş. Parce que c'est par l'hystérie que Freud a découvert la psychanalyse. Çünkü Freud psikanalizi histeri aracılığıyla keşfetmişti. Il est parti du psychiatre français Charcot qui a classifié et repéré la cause des crises hystériques sur un plan anatomopathologique. Anatomik ve patolojik bir temele oturttuğu bir teori üzerinden histeriyi açıklayan Charcot'dan yola çıkarak kendi teorisini inşa etmişti Freud. Charcot en a fait une sémiologie de l'hystérie, c'est-à-dire un repérage des signes. Charcot bir tür semioloji olarak histeriyi tarif etmişti. Yani semioloji demek belirtilerden yola çıkarak tanımlamak. Il a utilisé l'hypnose et la suggestion pour à la fois reproduire les symptômes et les supprimer. Neyi kullanmıştı Charcot? Hipnozu ve telkini. Bunu niçin yapıyordu? Semptomları hem yeniden üretmek hem de onları silmek için. Freud a donc assisté aux présentations de malades de Charcot. Freud, Charcot'un bu vaka sunumlarına katılmıştı. Mais il a trouvé que Charcot ne faisait que décrire et classifier les mécanismes de la crise hystérique. Ama Freud, Charcot'un sadece histerik krizlerinin nasıl olduğunu tarif etmek ve tanımlamaktan öteye gitmediğini söylemişti. Et Freud se disait qu'il fallait trouver autre chose. Başka bir şey bulmak gerektiğini düşündü Freud. Il a cherché à trouver le lien de cause à effet du traumatisme sur le symptôme qui a été produit. Semptomun nasıl ortaya çıktığını anlamak için nedenle sonuç arasındaki bağlantıyı kurmak gerektiğini düşünüyordu Freud. Il a donc cherché ce qui a causé la crise au niveau du psychisme lui-même. Ruhsallık düzeyinde bu krizin ortaya çıkmasının nedenlerini bulmak gerekiyordu. Au début, il a utilisé l'hypnose. Kendi de başlangıçta hipnozu kullandı. Il s'est dit qu'il fallait que le patient revive le passé et que l'hypnose était nécessaire pour cela. Diyordu ki en başta hastanın geçmişi yeniden yaşaması gerekir, o yüzden hipnoz gereklidir. Et après, il s'est rendu compte que il ne fallait pas utiliser la suggestion parce qu'on prêtait des choses que le patient n'avait pas vécues. Ama bunun iyi bir yöntem olmadığının farkına vardı. Telkini kullanmamak gerekiyordu. Çünkü aslında hastanın kullanmadığı şeyleri böylece ona vermiş oluyordu hastayı gören kişi. Il a donc préféré que les patients parlent eux-mêmes.
ve o yüzden de hastaların kendi başına konuşmalarını tercih etti. Et il a découvert que les symptômes hystériques disparaissaient quand on éveillait l'affect et qu'on disait avec des mots les souvenirs de ce qui avait fait traumatisme. Ve şunu fark etti, travma yaratan şeyler hastalar konuştukça etkileri azalmaya başlıyor. C'est ce qu'il a appelé la talking cure. Bu işte onun talking cure, konuşma tedavisi dediği şeyi oluşturdu. Qui était une expression de sa patiente Anao, qui a dit finalement avec vous, Monsieur Freud, on fait une talking cure. Bu aslında Anao'nun kullandığı bir ifadeydi. Freud öyle demişti. Sizinle Freud, biz bir talking cure yapıyoruz. C'est là que Freud est tombé sur la cause sexuelle du traumatisme qui a produit le symptôme. Bu sayede semptomu ortaya çıkartan, travmatik olan cinsel nedenin üzerine parmağını basmış oldu Freud. Et quand il a découvert ça, il a dit que avec Charcot et Breuer, il rougissait du rapport entre les liens du symptôme hystérique et la sexualité. Böylece Breuer'in ve Charcot'un da aslında cinsellikle semptomlar arasındaki ilişkiyi tam olarak kuramamış olduğunu söylemiş oldu. Donc on voit comment on a changé d'époque. Maintenant, on ne rougirait plus du lien entre le symptôme hystérique et la sexualité. Şimdi ne kadar dönemin değiştiğini anlayabiliriz. İşte şimdi cinsellikle semptomun ilişkisinden bahsederken kimsenin yüzü kızarmıyor. Ama Charcot'un ve Breuer'in kızarıyordu. Donc ce sont les souvenirs sexuels de l'enfance qui donnent une telle force aux attaques hystériques. Histerik ataklara şeklini veren şey çocukluktaki cinsellikle ilişkili anılardı. Freud a développé plusieurs cas cliniques d'hystérie. Freud birbirinden farklı çok klinik histerik vakadan bahsediyor. On a l'exemple bien connu de Katharina qui a des symptômes de vertige et d'étouffement. Mesela baş dönmeleri ve bunaltı hisseden Katarina var. Et quand elle parle à Freud, Freud'la konuştuğunda şöyle söylüyor. Elle raconte comment elle a eu ces mêmes sensations de vertige et d'étouffement quand elle a vu son oncle dans le lit de sa cousine Katharina. Katarina, kuzeninin yatağında amcasını gördüğünde nasıl bir baş dönmesi ve bir boğuntu hissettiğinden Freud'a bahsetmişti. Donc on sent bien ici que les symptômes sont en rapport avec le rapport sexuel interdit. İşte böylece Freud semptomla bilinç dışı olan yasak, cinsel olan şey arasındaki bağlantıyı kurmuş oldu. On a l'exemple d'Elisabeth qui souffrait de douleurs dans la jambe sur laquelle elle avait soigné son père malade. Mesela Elizabeth örneği var. Elizabeth hasta babasını tedavi ederken onun yanında oturduğunda başlayan bacağındaki ağrıdan yakındı. Là encore, le symptôme de la douleur corporelle renvoie au désir sexuel interdit avec le père, refoulé dans l'inconscient. Buradaki bedensel olan acıyla babasına dair hissettiği bastırılmış cinsel arzuların birbiriyle bir ilişkisi olduğu ortaya çıkmış oldu. Donc, Freud a découvert comment le désir sexuel inconscient s'inscrivait dans le corps qui souffre. Böylece bilinç dışı cinsel arzunun nasıl bedene kaydolduğunu Freud tarif etmiş oldu. Et pour faire disparaître le symptôme, il fallait faire parler le corps qui souffre. O yüzden de semptomun kaybolmasını sağlamak için acı çeken bu bedeni konuşturmak gerekiyordu. Les symptômes hystériques correspondent donc à des fantasmes inconscients qui trouvent une forme dans le symptôme par conversion et qui sont l'expression d'un accomplissement de désir. Bu semptomlar fantazi aracılığıyla, fantazma aracılığıyla, bilinç dışı bir fantazmla semptom yoluyla kendilerini ifade ediyorlardı. Ve bu semptom konversiyon olan semptomdu. Böylece arzunun gerçekleşmesi sağlanıyordu.
Freud explique bien comment le désir hystérique est pris dans deux tendances opposées. Freud, histerik arzunun nasıl birbirinden farklı ve birbirine ters düşen iki yönü olduğunu tarif etti. Eğilimi olduğunu. L'une donne une force à la composante sexuelle et l'autre s'efforce de la réprimer. Bir taraf cinsel arzuya doğru bir yönde ilerlerken bir yandan da onu bastırmaya, onu durdurmaya yönelik bir güç ortaya çıkıyor. C'est ce qui fait dire à Freud qu'un symptôme hystérique est d'une part l'expression d'un fantasme sexuel inconscient masculin, d'autre part l'expression d'un fantasme sexuel inconscient féminin. Bir taraftan o yüzden eril bir bilinç dışı cinsel fantazinin varlığından bahsediyordu Freud, öbür yanda da dişil bilinç dışı cinsel fantazinin varlığından. Bir tarafta eril, bir tarafta dişil bilinç dışı cinsel fantazinin varlığından bahsediyordu. Il donne l'exemple de l'hystérique dans une crise qui maintient d'une main sa robe serrée contre son corps en tant que femme, tandis que de l'autre main, elle s'efforce de l'arracher en tant qu'homme. Freud şöyle diyor, histerik bir eliyle örtünmeye çalışırken elbisesini kapalı tutmaya, öteki eliyle açmaya çalışıyordur. Donc Freud a déjà à son époque repéré ce qu'il appelait la bisexualité de l'hystérique. İşte böylece Freud kendi döneminde böylece histerinin biseksüelliğini tanımlamış oldu. C'est-à-dire, il a repéré la construction de son fantasme dans une position à la fois masculine et féminine. Fantazi düzeyinde bir taraftan eril, bir taraftan dişil bir konu elde ettiğini böylece histeriğin tanımlamış oldu. Ça veut dire que dans son fantasme, l'hystérique a besoin de s'imaginer comme homme pour se penser comme femme. Kendini bir kadın olarak düşünebilmek için histerik, fantazisinde kendisini bir erkek için erkek olarak daha iyi görüyordu. On retient ce point qui est très important, car on le reprendra plus tard dans la matinée pour développer comment Lacan a développé cette bisexualité hystérique. Bunu aklımızın bir yanına kaydetmek lazım. Bu çok önemli bir şey. Bunu bir tarafta tutacağız. Çünkü daha sonra bu sabah ileriki aşamalarda Lacan'ın bu biseksüelite, histerideki biseksüeliteyi nasıl ele aldığını anlamak için ihtiyacımız olacak bu arada. Lacan, lui, il est très clair, très précis. Lacan çok açık bir konuda, çok net. Chez l'hystérique, la métaphorisation de l'Œdipe n'a pas été suffisamment accomplie. Lacan, histeride Ödipus'un tamamlanmasının tam olarak gerçekleşmediğini söylüyor. Il le dit encore autrement, l'hystérique est arrivée à l'endroit de la crise oedipienne et elle a à la fois pu la franchir et ne pas la franchir, la crise oedipienne. Hatta şöyle de söylüyordu Lacan, Ödipal krize kadar gelmiştir histerik, oradan geçip gidebilir de orada kalabilir. Donc en quoi c'est intéressant ce que dit Lacan? Peki bu söylediği Lacan'ın neden ilginç, neden önemli? Eh bien, dans la clinique, du coup, on se demande pour chaque cas jusqu'où l'hystérique a été dans son Oedipe. Bir klinik içerisinde histerik bir vakayla çalışırken ne noktaya kadar kendi Ödipus'uyla ilişki içinde olduğu sorulması gereken bir şeydir. Jusqu'où elle a pu symboliser son Oedipe et qu'est-ce qui a fait obstacle à la symbolisation? Ne noktaya kadar Ödipus'un histerik simgeselleştirebilmiştir ve nerede sorun çıkmıştır simgeselleştirmekte Ödipus'u. Et pourquoi on se demande ça dans la clinique? Bunu neden kendimize sorarız klinikte? Parce qu'on cherche qu'est-ce que l'analyse va permettre à l'analysante de symboliser. Bir analizin, bu analizana neyi simgeselleştirmesini sağlayacağını görebilmek için, öngörebilmek için bu soruyu sorarız.
quels sont les éléments manquants qu'elle va symboliser dans sa position oedipienne et qu'elle n'a pas pu faire. Yapamadığı ama yapması gereken kendi ödipal konumunda neyi simgeleştiremediğini anlamak için bu soruyu sorarız. Et en plus, on va s'apercevoir que chaque hystérique va le faire à sa manière particulière, de façon singulière. Aynı zamanda her histerik vaka bunu kendine özgü, kendine tekil bir şekilde bunu yapacaktır. Kendi biçimiyle gerçekleştirecektir. Donc ce n'est pas qu'on va avoir une idée qu'elle va le faire d'une certaine manière. On va découvrir qu'est-ce qui lui est arrivé de particulier et quelle est sa manière particulière de le faire. Ona özgü olarak neyin olmadığını anlamak gerekir ve ona özgü bir şekilde bunun nasıl aşılacağını görmek, keşfetmek gerekir. Bu önceden belirli bir şey değildir. Bu keşfedilmesi gereken bir şeydir. Pour comprendre ce point, je vais me reporter au cas Dora de Freud pour saisir quelle était la particularité de Dora dans son hystérie finalement. Bu noktayı daha iyi açıklamak için Dora vakasından yararlanacağım ki bu durumun özgürlüğünü daha iyi tarif edebileyim. Freud insiste sur le fait que Dora n'a pas pu s'identifier suffisamment à sa mère, qui était renfermée sur elle-même, accaparée par les tâches ménagères. Freud şunu iddia ediyordu. Dora annesiyle yeterince özdeşleşememişti. Annesi çok kendi içine kapanmış ve kendini ev işlerine, evdeki görevlerine adamıştı. Lacan fait alors remarquer que Dora a manqué de support pour s'identifier à sa mère et qu'elle a été directement confrontée au père dont elle a voulu l'amour. Lacan şunu fark etmişti. Annesiyle özdeşleşmek için Dora yeterince desteği bulamamıştı ve tamamen babasıyla baş başa kalmıştı ve onun aşkına tutunmuştu. Donc, où s'est situé son point d'arrêt? Quel a été son obstacle? Onun durduğu, takıldığı yer, ortaya çıkan sorun neydi? Elle a été arrêtée dans la construction de son identification à sa mère comme objet de désir de l'homme. Bir erkeğin arzusunun nesnesi olarak annesiyle bir özdeşleşme kurmak konusunda takılmıştı Dora. Elle a été arrêtée en ce point-là dans la construction du complexe d'Oedipe et de la castration. Bu yüzden de kastrasyon kompleksi ve Ödipus'ta belli bir noktada takılmış oldu. Dora a dû alors régler son désir en comblant les éléments manquants dans la métaphore, en bouchant les éléments manquants dans la métaphore. O yüzden de onun arzusu işte bu metafordaki eksikleri tıkayarak, delikleri, gedikleri tıkayarak oluştu. Alors, comment elle a comblé ces éléments manquants? Nasıl peki bu eksik öğeleri yerini doldurdu? Le premier élément qu'elle a trouvé a été le père, parce que c'était lui qui avait un désir. İlk bulduğu öğe babasıydı çünkü o arzusu olan birisiydi. Et comme son père avait abandonné son désir pour sa mère en prenant une maîtresse, Madame K, Nasıl ki babası annesine karşı arzusunu bıraktıysa ve bir metresi olduysa, Bayan K olduysa hayatında, et comme en plus le désir du père était impuissant, Dora a cherché à procurer au père le phallus imaginaire. ve babasının arzusunda bir zayıflık olduysa, o zaman artık Dora babası için imgesel bir fallus aracına düşmüş oldu. Elle a fait ça en se reportant non pas sur sa mère, mais sur la maîtresse de son père, Madame K. O yüzden de Dora'nın arayışı babasının metresine, Bayan K'ya doğru kaydı. Donc pour elle, ça a été facile de se situer en miroir de Madame K. Onun için kendisini Bayan K'nın aynasının önüne koymak kolaydı.
Elle a ainsi pu construire son identification qui avait été empêchée, arrêtée avec sa mère. Annesiyle engellenmiş, geri kalmış olan özdeşleşmesi için bu karşılaşma bir olanak sunuyordu. Et en même temps, évidemment, elle s'est faite l'objet d'amour du mari de Madame K, Monsieur K. Böylece aynı zamanda kendisini Bayan K'nın kocasının yani Bay K'nın da aşkının nesnesi haline getirmiş oldu. C'est pour cela que Lacan a dit que le rapport de Dora à son père, ainsi qu'à Monsieur K et Madame K, c'est un quatuor, c'est un ballet à quatre, une danse à quatre. O yüzden Dora'nın bu yaptığı için Lacan şöyle söylüyordu. Dora'nın babasıyla olan ilişkisi var, Bay K ve Bayan K var. Bunun 4 kişilik bir bale olduğunu söylüyordu Lacan. Bu sebeple. Ils étaient quatre. Et Dora avait besoin de se situer par rapport à son père en prenant les deux autres figures du couple de Monsieur K et Madame K. Onlar 4 kişiydiler. Dora, babası ve onlara göre konumlanan 2 kişi daha. Bay K ve Bayan K. 4 kişi oldular. La question de Dora, c'était donc « Que suis-je pour mon père ?» Et ça s'est retrouvé, cette question, dans « Qu'est-ce qu'une femme pour mon père ?» Ce qui voulait dire « Qu'est-ce que mon père aime chez Madame K ?» Böylece Dora için bazı sorular ortaya çıktı. Ben babam için kimim? Babam için bir kadın kim? Ve Bayan K babam için ne ifade ediyor? Et donc, qu'est-ce que mon père aime chez Madame K? C'est son... Bayan K'da babam neyi seviyor? Üçüncü soru. Donc, à quoi sert Madame K? Bayan K neye yarar? Madame K sert à Dora à rétablir une position triangulaire, celle de l'Œdipe. Bayan K, Dora için Ödip'in önerdiği üçgenin kurulmasını sağlar. Dora construit dans son analyse que Madame K incarne un idéal de femme qu'elle a en adoration. Hayranlık içinde olduğu bir kadın kurmasını sağlar Dora için Bayan K'nın varlığı. En adoration, pourquoi? Parce qu'elle faisait référence, Dora, à la Madone Sixtine du musée de Dresde. Niye hayranlıktan bahsediyoruz? Çünkü Sistine Şapeli'ndeki Madonna'yı gördüğünden bahsetmişti Dora bakın. Et grâce à Madame K, Dora peut réintégrer dans le circuit oedipien l'élément masculin qui est Monsieur K. Böylece işte Bayan K'nın varlığıyla ödipal üçgen için gerekli olan bir kişi olan Bay K'yı da bu düzene dahil edebiliyordu Dora. C'est comme ça qu'elle répond et qu'elle construit à ce qui a manqué dans son Oedipe. Böylece bu erkek olan eksik karakter dahil oluyordu. Onun için Ödipus'ta eksik olan karakter de dahil olmuş oluyordu. Elle construit là où elle s'est arrêtée, ce qu'elle n'a pas pu faire, là où il y avait des obstacles. İşte sorun olan yapamadığı, ilerletemediği kısım kendi Ödipus'unda buradaydı. Bunları analizinde yapıyordu Dora. C'est pour ça que dans la clinique, on essaye de voir qu'est-ce qui a constitué les obstacles pour chaque hystérique. Bu yüzden klinikte her histerik için hangi noktada mesele olduğunu görmeye çalışırız. Et chaque obstacle va être différent pour chaque hystérique. Tabii ki engel, sorun her histerik için birbirinden farklı noktalarda olacaktır. Et on ne peut pas les connaître d'avance. C'est le patient, c'est la patiente qui va nous les dire. Bunu bize hasta söyleyecek, bunu önceden peşin peşin söyleyemeyiz. C'est ainsi que Dora est la confidente de Madame K et qu'elle se substitue à elle en s'occupant de ses enfants. Böylece işte Dora, Bayan K'nın yakını oldu, hem de onun yerine geçti, onun çocuklarına bakmaya başladı. Dora procède, elle réfléchit, elle pense, hein, par substitution. Substitution de ce qu'elle n'est pas, là où elle n'est pas.
neye sahip olmadığı, nerede olmadığını düşünüyordu Dora ve işte bunu bu ikame etme meselesiyle çözümledi. Et elle fait ses substitutions à travers les différents sujets dans le ballet à quatre, dans la danse à quatre. Ve bu ikameyi aynı zamanda bu 4 kişilik balenin içinde, dörtlü balenin içinde de gerçekleştirdi. Elle est à la fois à la place de son père, à la place de Madame K et à la place de Monsieur K. Elle se substitue à toutes ces figures. Bütün bu figürlerin olduğu 4 kişilik bu baledeki bütün figürlerin konumunda olabildi. Hepsinin yerine geçip, hepsinin yerine ikame edebildi. Babasının, Bay K'nın, Bayan K'nın yerine geçebildi. Et c'est cela qui l'aide à métaphoriser, à symboliser les points manquants de son désir. Kendi arzusunun kurulmasındaki eksik olan öğeleri böylece metafor haline getirebildi, böylece simgeselleştirebildi. Les points qui ont manqué à la construction de son fantasme. Onlar onun fantezisinin kurulmasında eksik olan öğelerdi. Lacan démontre bien que Freud n'a pas compris que Dora devait continuer à construire ses élaborations en rapport avec Madame K dans son analyse. Lacan, Freud'un şunu iyi kavramadığını düşünüyordu. Dora'nın Bayan K ile olan ilerlemesini, onun kattığı ilerlemeyi sürdürmeye ihtiyacı vardı. Freud reportait souvent les questions de Dora sur Monsieur K, comment elle était amoureuse de Monsieur K. Ama Freud sürekli Bay K ile ilgili sorular sordu. Bay K'ya nasıl aşık olduğunu sordu. Bay K'dan bahsetti. Lacan démontre qu'il aurait fallu, au contraire, orienter Dora sur la question de qu'est-ce qu'une femme? Tam tersine ele almak gerektiğini düşünüyordu Lacan. Onu tam tersine bir kadın nedir sorusuna doğru yönlendirmek gerekiyor. Qu'est-ce qu'une femme à travers ce qu'était Madame K, pour lui donner de la substance à ce qu'est l'autre femme pour qu'elle en épuise le sens. Bayan K'ya doğru onu yönlendirmek ve bir kadının özünü, onu oluşturan şeyin ne olduğunu aramaya teşvik etmek gerekiyor. Cela lui aurait permis à Dora de passer de la position hystérique qui donne procuration à l'autre femme à la position de la femme qui se donne à elle-même la substance de son désir. Böylece Dora için şu mümkün olabilirdi. Bir histerik olarak sürekli başkasına vekalet vermektense kendi arzusunu, kendi arzusu için kendisinden temel alarak bir pozisyon alması mümkün olabilirdi. La question de donner procuration à l'autre femme est très importante chez Lacan. Lacan'da bu vekalet vermek meselesi, başkasına vekalet vermek meselesi çok önemli bir konu. Il dit cette question de différentes manières. Bu meseleyi çok farklı şekillerde tekrar ele alıyor. Il dit par exemple que l'hystérique fait de la femme le sujet supposé savoir de son désir. Lacan histerik için kadının başka birine arzusu hakkında bir bilgi farz ettiğini söylüyor. Onu bildiği farz edilen özne konumuna koyduğunu söylüyor histeriğin. C'est-à-dire que l'hystérique dit « je ne sais pas mon désir, je ne le connais pas, qu'est-ce qu'une femme hein? ?» Histerik diyor ki ben bir kadın nedir bilemiyorum. Mais elle ne va pas rester comme ça parce que c'est angoissant de ne pas savoir qu'est-ce que c'est une femme. Ama böyle de kalamaz. Bu çok kaygı verici bir şey. Yani bir kadının ne olduğunu bilmiyor halinde kalamaz. Il faut qu'elle trouve une solution. Buna bir çözüm bulması gerekir. Et sa solution de dire « Ah, mais il y a une femme qui connaît mon désir. » Ama şöyle yapıyor, işte bir kadın var, o benim arzumu biliyor, tanıyor, diyor histerik. C'est en cela qu'elle fait de l'autre femme le sujet qu'elle suppose qu'elle connaît son désir. İşte böylece histerik bir başka kadını, onun arzusunu bilen, bildiği farz edilen bir özne haline getiriyor.
C'est en cela que Lacan dit que l'hystérique, elle est déjà psychanalysante. O yüzden işte bu sebepten ötürü Lacan histerik baştan analizan, psikanalizandır demiştir. Pourquoi il dit ça? Il ne dit pas que l'obsessionnel, il est psychanalysant. Mesela bunu obsesyonel için söylemiyor. Acaba bunu niye histerik için söylüyor? Parce qu'il dit que l'hystérique, quand elle souffre dans son corps, elle met sa chair en interrogation. Çünkü histerik kendi bedeninde acıyı hissettiğinde kendi bedenini, etini, kemiğini bu sorgulamaya dahil eder. Elle se pose une question, et c'est ça la psychanalyse, c'est se poser des questions. Sonuçta psikanaliz budur, kendine sorular sormak. Ve o bu soruları sorar. Et elle se pose une question, pourquoi je souffre? Ve histerik şu soruyu sorar, ben neden acı çekiyorum? Et elle va chercher une solution, une réponse. Bir çözüm, bir cevap arar. C'est en cela qu'elle est psychanalysante, c'est vrai. İşte bu noktada o psikanalizandır. Bu sebepten ötürü. Et sa réponse c'est « Ah mais je sais, l'autre femme, elle doit savoir pourquoi je souffre et elle doit savoir qu'est-ce qu'une femme. » Ve der ki, başka bir kadın, öteki kadın bunun cevabını biliyordur, biliyor olmalıdır. Bir kadın ne demek? O biliyor olabilir. Et c'est pour ça que finalement Freud il a découvert la psychanalyse avec des hystériques. İşte bu sebepten ötürü Freud histeriklerle psikanalizi keşfetmiştir. C'était juste la patiente, le patient qu'il lui fallait pour construire la psychanalyse. Ona sadece bir hasta, kadın veya bir hasta gerekiyordu psikanalizi keşfetmek için. Donc l'hystérique procure à l'autre femme le savoir de ce qu'elle est elle-même. Kendisine ne olduğunu, kendisinde ne olduğuna dair bilgiyi ötekine atfeder histerik. Comme Dora le faisait avec Madame K. Bu, Dora'nın Bayan K ile yapmış olduğu şey budur. Pour donner un exemple, pour comprendre ce point-là, Bu noktayı anlamak için bir başka örnek daha var. Je vais donner cet exemple du film turc dont je ne me souviens pas le titre, mais dont j'ai déjà parlé ici, mais je vais en reparler tellement il est éloquent. Moi je me l'appelle, c'est Kuma. Voilà. Size bunu anlatmak için bir Türk filminden örnek vereceğim. Bundan daha önce bahsetmiştim bir kere. Şu an ismini hatırlamıyorum. Bu filmden biraz bahsedeceğim. Bahsedeceği film Kuma. Que vous connaissez tous, vous l'avez vu. Görmüş müydünüz bu filmi? À certains, oui, certains. İnternette var. Ou, je n'ai pas vu le film, moi. Hein. Ama ben filmi görmedim. Mais où une femme atteinte d'un cancer a décidé de chercher une femme pour la remplacer auprès de son mari quand elle serait morte. Kanser olmuş bir kadın, kendi öleceği için, kendi yerine geçecek, kocası için başka bir kadın arayışına girer. Finalement, dans le film, cette femme a guéri de son cancer et ils ont fini par vivre à trois. Son mari, la femme qu'elle avait trouvée pour la remplacer auprès de lui et elle-même. Ve bu kanserden iyileştiğinde de kendisi bulduğu diğer kadın, kendi yerine geçmesi için bulduğu kadın ve kocası üçü yaşamaya devam ederler, üçü birlikte. On voit là jusqu'à quel point cette femme a donné procuration à l'autre femme. Bir kadının bir başka kadına nasıl kendi yerine vekalet etmesine izin verebileceğini, noktaya kadar bunun gerçekleşebileceğini bu iyi gösteriyor. Au point de devoir vivre à trois. Üç kişi beraber yaşamaya kadar varabiliyor. Et sa question par rapport à cette autre femme, c'était quoi? Peki bu kadının öteki kadınla ilgili sorusu neydi? C'était plus que qu'est-ce qu'une femme? Bu bir kadın nedirden de fazlasıydı. C'est qu'est-ce qu'une femme vivante? Qu'est-ce que la vie d'une femme? Yaşayan bir kadın nedir? Bir kadının hayatı nedir? Meselesi söz konusuydu. Avec une deuxième question, en quoi une femme peut se faire vivante et pas morte? Bir başka soru daha vardı. Nasıl bir kadın kendini yaşayan bir kadın yapabilir ve ölmez? Et c'est la question de toute hystérique quand elle se demande quelle femme je suis. Aslında ben nasıl bir kadınım dediğinde bütün histeriklerin sorduğu soru da az çok budur. Quand elle cherche la définition de ce qu'elle est,
elle tombe sur un trou et l'impossibilité de répondre à sa question, de se définir. Ben nasıl bir kadınım diye bir soru sorduğunda bütün istekler aslında cevaplamanın imkansız olduğu bir deliğin içine düşmüş olurlar. Bir imkansızlığın içine düşmüş olurlar. Elle tombe sur un vide, sur l'absence de signifiant qui la définit comme femme. Kadın olarak kendini tanımlamanın gösterenlerinin eksik olduğu bir yere düşmüş olurlar. Bir eksikliğe, bir boşluğa düşmüş olurlar. Elle tombe sur ce vide de signifiant, c'est-à-dire sur la mort en quelque sorte. Gösterenlerin olmadığı bir boşluğa düşmek, bir tür ölümün olduğu bir yere düşmekle aynı şeydir. Donc, sa question, c'est comment me faire une femme vivante. O yüzden de bu kadının sorusu, ben kendimi nasıl yaşayan bir kadını yapabilirim sorusudur. Comment dois-je faire comme femme avec la pulsion de mort? Ölüm dürtüsüyle birlikte ben nasıl bir kadın olabilirim? Alors, concernant la faire procuration à l'autre femme, Vekaletle ilgili olarak öteki kadına vekalet vermeye, je vais donner une référence de Freud, de Lacan en 75 dans Joyce le symptôme. Lacan'ın 1975'teki Joyce semptom Joyce sunandan faydalanacağım. Voilà. Pour qu'on étudie cette référence tout à l'heure parce qu'elle est très difficile. Bunu daha sonra bu referansı biraz daha çalışacağız ama bu çok zor bir referans. Mais je la dis déjà maintenant. Bunu şimdiden biraz söyleyeyim. Je ne sais pas si ça vaut le coup de l'écrire après au tableau, on va voir. C'est une femme est symptôme d'un autre corps, soit dernier. Le corps, il est dernier. Hein. Donc ça c'est une femme, c'est pas l'hystérique, c'est une femme qui n'est pas hystérique. Bir kadın diyor, bir histerik demiyor, bir kadın. Donc, qu'est-ce qu'une femme? C'est le symptôme d'un autre corps. Bir kadın, bir başka bedenin semptomudur diyor. Bir kadın, bir başka bedenin semptomudur. Tam böyle. Et ça veut dire qu'elle est symptôme dernier, la femme. Elle est symptôme dernier, la femme. Bu kadın işte bu son semptomdur. Comment on peut comprendre cette phrase? Bu cümleyi nasıl anlayabiliriz? C'est dans le sens où la femme se fait cause de désir d'un homme. Bir erkeğin arzusunun nesnesi yapması kadının anlamında bu cümleyi anlayabiliriz. Kadının kendisini bir erkeğin arzusunun nesnesi yapması anlamında bu cümlenin başını anlayabiliriz. Comme elle se fait cause de désir, elle est dernier. İşte kendini arzunun nesnesi yapıyorsa kendisini geride kalan yapmış olur. Sona kalan. Ça c'est cause de désir. Et d'un homme, ça veut dire l'homme il est à la place d'un autre corps, Hein. Elle se fait symptôme d'un autre corps qui est le corps de l'homme. Öteki bedenin semptomudur diye başlamıştı ya cümle. Kadın öteki bedenin semptomudur. İşte öteki beden dediği erkek. Onun semptomudur demek istiyor. Ça c'est une femme, c'est la définition d'une femme. Bu bir kadının tanımı ama bakın. Bu bir kadının tanımı. Maintenant, quelle est la définition de l'hystérique? Evet o zaman şimdi histerinin tanımı ne? Histeriğin tanımı ne? Elle n'est pas symptôme dernier. O işte bu sona kalan semptom değildir. Biraz önceki tanımdaki gibi değildir. Mais elle est avant-dernier. Elle est symptôme avant-dernier. O en sona kalan değil, bir öncekidir. Car c'est le symptôme de l'autre femme qui l'intéresse. Çünkü onu ilgilendiren öteki kadındır. Ça veut dire que l'autre femme, elle est dernier, elle est symptôme dernier. Çünkü o öteki kadın, o kendisi bir erkeğin semptomu olandır. Histerikse o kadınla ilgilidir. C'est ça.
Donc, on retient cette formulation pour la déployer peut-être après dans la question. Belki ileride bu formülasyona tekrar geri döneriz. Tekrar ilgileniriz. C'est ça. Maintenant, je vais juste apporter un petit cas pour comprendre ce que Lacan dit que l'hystérique croit que l'autre femme, elle est celle qui sait ce qu'il faut pour qu'un homme s'intéresse à elle. Lacan şöyle söylüyormuş. Histerik bir öteki kadınla ilgilenir çünkü öteki kadın bir erkeğin bir kadında ne aradığını bilen kadındır. Voilà. Ve size kısa bir vaka anlatacağım şimdilik bu ara vermeden önce. Je prendrai le cas d'une adolescente Bir ergen kızdan bahsedeceğim. Qui vivait en France avec sa famille, mais qui voulait avoir un mari musulman qui était du même pays que son père, qui était du Moyen-Orient. Kendisi, bu genç kız, Fransa'da yaşıyor ailesiyle ve Müslüman bir kocası olmasını istiyor ileride. Çünkü babasının işte Orta Doğu'dan gelen bir babası var, onunla aynı ülkeden bir adamla evlenmek istiyor. Donc, elle avait un père qui était du Moyen-Orient et elle voulait avoir un mari qui était du Moyen-Orient aussi. Yani Orta Doğulu bir babası var ve Orta Doğu'dan gelen bir kocası olmasını istiyor. Elle vivait en France, mais elle passait ses vacances dans ce pays. Fransa'da yaşıyor ama tatillerini işte bu ülkede geçiriyor. Moyen-Orient. Orta Doğu'daki bir ülkede. Et elle se comportait comme une femme française en allant dans les cafés comme les hommes, alors que les cafés du Moyen-Orient étaient interdits aux femmes. Ve Fransa'daki yaşamını tam bir Fransa'daki insanlar gibi yaşıyor. Kafelere gidiyor, tıpkı erkeklerin yaptığı gibi. Ama onun o ülkesinde aslında kadınlar bunu yapmıyorlar. Bu yasak kadınlara o ülkede. On peut dire que dans ce pays du Moyen-Orient, elle faisait l'homme qui allait dans les cafés. Şöyle denebilir. O zaman bu Orta Doğu'daki ülkeyi düşünürsek, bu genç kız kendisi bir erkekmiş gibi yapıyor, erkeği oynuyor aslında. Donc là, on voit la question de la bisexualité de l'hystérique. İşte histeriğin biseksüelliği meselesini burada görüyoruz, bu noktada. Elle voulait être femme qui allait trouver un mari au Moyen-Orient, un mari musulman, mais elle faisait l'homme en même temps pour être femme. Bir taraftan da bir kadın ve bir kocası olmasını istiyor, Müslüman bir kocası, Orta Doğu bir kocası. Ama bir taraftan da bir erkek gibi davranıyor, bir kocası olması için de erkeği oynayarak bu kadın olmanın yolunu buluyor. Elle était à la fois homme et femme. Aynı zamanda hem bir erkek hem bir kadın. Elle avait rencontré un homme musulman dans ce pays, qui habitait dans ce pays, et elle voulait lui apporter la plus grande preuve de son amour en lui offrant le plus beau cadeau, celui de sacrifier sa virginité avant le mariage, en faisant ce qu'aucune femme musulmane n'aurait jamais fait. Bir taraftan işte bir kocası olmasını istiyor, Müslüman bir kocası ve böyle bir adamla da tanışıyor ve o adama kendisince verebileceği en büyük hediyeyi vermek istiyor, onu memnun edecek. Bu hediye de onun bekareti ve evlilikten önce bunu yapmak, bu yapabileceği en büyük fedakarlık onun için ve bu ona göre Müslüman bir kadının asla yapmayacağı bir şey. Elle pensait que cet homme lui serait reconnaissant et qu'il l'épouserait, mais il s'est avéré qu'il l'a laissé tomber après que le rapport sexuel ait eu lieu. Ça c'est arrivé. C'est arrivé. O bunu işte böyle bir hediyeyi vermek istiyor ve bu hediyenin kıymetinin bu adam tarafından tanınmasını istiyor ve bunu yapıyor da. Ve daha sonra bu adamın onunla evlenmesini umuyor. Ama daha sonra ortaya çıkıyor ki bu adam onun aşkını yarı yolda bırakıyor ve cinsel birlikteliklerin ardından onu terk ediyor. On peut dire, on peut se demander qu'est-ce qui s'est passé au fond. Ne olduğunu, burada ne olup bittiğini temelde kendimize sorabiliriz. On peut dire qu'elle a voulu réaliser l'idéal de la complétude du un
en étant la femme à la fois musulmane et occidentale, en pensant savoir plus que l'homme lui-même concernant ce qu'il voulait d'une femme. Bir erkeğin bir kadından ne istediğine dair bir erkekten daha fazlasını bildiğini farz ederek ve bir taraftan hem Müslüman ve Orta Doğulu bir kadın olarak hem de kendi idealini gerçekleştirerek büyük harfli biri tamamlamak, bir olmak idealini kendince gerçekleştirmek istediği söylenebilir. Elle se faisait finalement la femme idéale qui sait plus que l'homme ce qu'il lui faut. Bir erkeğe ne gerektiğini ondan daha fazla bilerek kendi kendini ideal bir kadına haline getirdiği söylenebilir. Faire la complétude du un, c'est finalement faire un en étant le A qui comble l'autre. Kendisini, büyük ötekini tamamlayan bir A nesnesi haline getirmek istiyorum. Ve böylece işte büyük harfli biri gerçekleştirebilecek. Pour être finalement retranchée du 1, puisqu'elle a été laissée tomber et elle a incarné le petit A qui était retranché du 1. Ama terk edilince işte bu mümkün olamadı. Çünkü bu büyük harfli birden, bir olmak durumundan düşmüş oldu ve A nesnesi tarafına düştü. Parce que finalement, peut-être on peut l'écrire au tableau, hein, oui. Faire le 1, hein, le 1, c'est faire du 2 du couple voilà, faire du 2 du couple 1. Le 2, il est égal à 1, on peut dire. 2 est égal à 1. Bir çift iki kişiden oluştuğu için iki kişinin bir olması diye bir şey var ya, hani kullandığımız bir şey. Böylece iki kişinin bir olmasını sağlayacakken, bu Lacanca anlamda da bir aynı zamanda, bir bütün diyoruz ya bazen. İşte bu bir olmasını sağlayacaktır bu kızın uyguladığı yöntem. Ama bu olmadı. Alors que quand on fait couple avec l'autre, on fait 2 plus A, plus le petit A. Ama bir ötekiyle aslında çift olduğunda iki kişi artı A nesnesi oluşuyor. Et elle n'a pas voulu tenir compte du petit A. Ama o işte bu A nesnesini, A'yı dikkate almak istemedi. Voilà. Et finalement, qu'est-ce qui lui est arrivé? C'est que elle a occupé la place du petit A, mais à être rejetée. Elle a été le petit A déchet, rejeté. Ve kendisi bu A nesnesinin yerine geldi. Çünkü orada istenmedi, oradan düştü. Bütün bu matematik olacakken, bir olacakken bu A nesnesi olup düşen, kaybolan bir nesne oldu. Alors on peut se demander qu'est-ce que ça aurait été tenir compte du 2 plus A de elle avec l'homme. Eğer işte bu 2 artı A nesnesi durumunu dikkate alabilseydi acaba ne olurdu diye düşünülebilir. Ça aurait été, je désire cet homme, je veux faire 2 avec lui. Belki şöyle olurdu, ben bu adamı arzuluyorum, onunla 2 olmak istiyorum. Mais je laisse la place au petit A. Ama aynı zamanda arzu nesnesine A'ya bir yer bırakıyorum. Qu'est-ce que c'est laisser la place au petit A? Peki ne demek A nesnesine bir yer bırakmak? C'est se demander, mais qu'est-ce que veut l'homme? İşte bu, bir erkek ne istiyor diye sormak demek. A Quelle nesnesine yer bırakmak. Quelle femme je suis pour lui qui correspondrait à son désir? Acaba onun arzusuna denk düşen ben nasıl bir kadınım diye sormak. Qu'est-ce qu'un homme musulman veut d'une femme? Müslüman bir erkek bir kadından ne ister diye sormak mesela.
Et est-ce qu'une fois que j'aurai couché avec lui, est-ce que l'homme musulman, il va vouloir d'une femme comme ça? Acaba ben onunla cinsel olarak birlikte olduktan sonra o Müslüman erkek beni böyle isteyecek mi diye sormak demek. Et c'est en répondant par une certitude, Bir tür kesinlikle aslında bu soruya cevap vererek, bien sûr, qui va vouloir à la fois d'une femme musulmane, puisqu'il va se marier avec moi, et d'une femme occidentale qui aura sacrifié sa virginité. Bien sûr qu'il aimera ça, l'homme. ama o şöyle cevap vermiş oldu yani bu kadın. Evet, o bir taraftan Müslüman bir kadın isteyecek yani beni, ama bir taraftan da evlilik öncesinde bir cinsel ilişkiye izin verebilen bir kadını, yani batılı bir kadın istemiş olacak. Et c'est en cela qu'elle a répondu à quelque chose, à une question qui aurait dû rester vide. Aslında bu cevap oluşmamalıydı, orası boş kalmalıydı. Au lieu d'y répondre en se mettant comme petit A qui allait boucher et constituer le 1. Çünkü burası boş kalmalıydı. Boş kalmalıydı ve bu cevap aranmalıydı. Ama onun yerine oraya bir cevap koydu. Bir koydu. C'est comme ça qu'elle a voulu faire la complétude du 1. Bu sayede biri tamamlamak istedi işte. Et c'est pour ça que Lacan dit que l'hystérique, İşte bu yüzden Lacan histeriğin elle va du côté de l'irréductible, indirgenemez olan tarafına doğru gitmekte olduğunu söyler. voilà, d'une castration Kastrasyona doğru. réalisée, c'est-à-dire qu'elle a réalisé, elle a effectué la castration sur elle-même. Kendi üzerinde kastrasyonu uyguladığını söyler histeriğin Lacan. Bu sebeple. Et là, on s'aperçoit qu'elle a réalisé sa castration en perdant sa virginité, c'est la réalisation d'une castration effective. Çok da etkili bir şekilde işte bu adolesan kız kendi bekaretini kaybederek kendi üzerinde kastrasyon uygulamış oldu. Et elle a réalisé sa castration en étant elle-même rejetée, déchet, tombée. Elle-même, elle a incarné sa castration rejetée. Kendini bir nesne olarak olduğu yerden düşürerek, kendini bir tür artık atılmış bir noktaya getirerek kendi üzerinde kastrasyonu gerçekleştirmiş oldu. O artık atılmış ifadesini A nesnesi için kullanıyor bir de tabii. Bu böyle kullanıldığı için söylüyorum. Je me propose qu'on s'arrête là pour qu'on discute un peu et je ferai ma deuxième partie tout à l'heure. D'accord. On prend des questions avant d'arrêter ou après? On prend des questions là-dessus parce qu'après ça va être encore autre chose, donc il vaut mieux se concentrer là-dessus. Şimdi birkaç soru üzerine konuşalım. Ondan sonra bir ara verelim. Daha sonra ikinci bölüme geçeceğiz ama önce şimdi bu bölümle ilgili soruları konuşalım istiyorum. Ben de istiyorum ama ben çeviriyorum farkındasınız. Ben bir soru sorabilir miyim? Evet. Je voudrais poser une question à vous. Bu histeri ve bilgi sorusu çok ilgi çekici gerçekten. Il me paraît que la question sur le savoir hystérique est très important et très intéressant. Ve histerikteki bilgi sorusunu da ayrıca söyleyeceğim. Il me paraît aussi important la question sur le savoir chez hystérique. Sorun şunla ilgili, bu bir erkeğin arzusu nedir sorusunu, bazen bu sorunun cevabının kendisi olduğunu düşünen histerikler oluyor. Il y a des patients hystériques qui répondent à la question quel est le désir de l'homme? Le désir de l'homme c'est moi. Ve bu şöyle ikili bir şeye yol açıyor galiba. Hem nesne olma tanımını kabul etmekte bir zorluk oluyor. Et cela provoque deux choses. L'insupportabilité d'être objet pour l'homme, Çünkü özne olmak istiyor. parce qu'elle souhaite se tenir comme sujet. Bir de öte taraftan öteki kadın pek olmuyor. Et dans ce cas-là, dans certains cas, il n'y a pas le questionnement de l'autre femme.
Chez certains histériques. Bu işte histerikteki bilgiyi, öteki kadını ve nesne olmak istememe hakkında klinik olarak ne düşünüyorlar? Pourriez-vous un petit peu plus articuler le savoir chez l'hystérique, le refus de se mettre en position d'objet, et sur le savoir, est-ce que vous pourriez dire un petit peu plus? Oui, c'est ça. Alors finalement, ce cas exemplifie un peu le sujet qui dirait c'est moi, hein, pour l'homme. Denebilir ki bu vaka işte bir erkeğe senin arzun benim demenin bir örneği olarak sayılabilir. On peut dire aussi qu'une femme qui est dans la croyance, dans la position de se situer dans c'est moi pour l'homme, comme sujet, on peut dire qu'elle est dans la revendication phallique, on peut dire. Eğer bir özne senin aradığın nesne benim, arzunun aradığı kişi benim diyebiliyorsa onunla ilgili şu söyleyebilir, onun fallik bir hak iddia etme konumunda olduğu. Et à ce moment-là, elle, sans doute, elle ne passe pas par l'autre femme, dans le sens d'être objet de l'homme, en posant sa question par l'autre femme, puisqu'elle est occupée par être sujet pour l'homme, un peu en miroir de l'homme. Sanki adamın erkeğin aynasının karşısında yer alır gibi konum aldığı için o zaman öteki bir kadının dolayımından geçmesi söz konusu olmamakta. Qu'est-ce qu'on pourrait dire de plus par rapport à ça? Est-ce qu'il veut encore préciser sa question pour que j'attrape Biraz daha sorunu netleştirirse belki başka bir şeyler daha yakalayabilirim o zaman. Şöyle netleştireyim. Öncelikle çok teşekkür ederim bunu söylemeye. Je souhaite d'abord commencer en disant, en vous remerciant pour cet exposé, mais j'aimerais bien préciser un petit peu ma question. Yani Dora'nın vakasında öteki kadın çok maddileşmişti, çok belirgin bir bayanlığa. Bazen böyle Chez olmuyor. Dora, l'autre femme était bien claire. Mais dans certains cas, l'autre femme n'est pas du tout claire. Öteki kadında herhangi bir bilgi olduğu varsayımda olmuyorsa Et la supposition du savoir chez l'autre femme n'existe pas toujours. mi acaba? Point d'interrogation. C'est pas une affirmation, c'est un point d'interrogation. Oui. Alors, il y a des cas où la supposition du savoir chez l'autre femme est claire. Ça, c'est vrai. Doğru, evet, bazı vakalar var ki öteki kadında bir bilginin olduğu varsayımı çok aşikar. Si on prend Dora, c'est clair. Si on prend Elisabeth, c'est clair. Dans le sens où Elisabeth, elle essayait, elle avait la tendance à être identifiée à son père et à être identifiée à l'homme qui savait tout, qui était intellectuel, le cas d'Elisabeth de Freud. Prenons ce cas, c'est un bon cas ça, pour répondre à la question. Bazı istediklerde bu çok açık. Mesela burada ama diğer mesela Elizabeth'i düşünürsek. Onda da babasıyla farklı bir özdeşleşme var. Babasında ve entelektüel erkeklerde bir bilgi olduğunu farz ediyor. Donc, à première vue, Elisabeth de Freud, on pourrait se dire « Ah, mais elle n'avait pas recours à l'autre femme, puisque son savoir, elle disait qu'elle l'avait comme l'homme, et elle voulait satisfaire son père d'être plutôt masculine à savoir les choses intellectuelles de l'homme. » Mesela bu vakayı özellikle düşünürsek, bu çok iyi bir vaka bunu okuyun. O aynı babası gibi kendi entelektüel bilgiye sahip olmak ve onunla babasını tatmin etmek istiyor. Ve erkeğin bilgisi tarafında konumlanıyor. Sauf que, ça c'est à première vue, et à deuxième vue, on s'aperçoit que malgré tout,
c'était une défense d'être comme ça et elle supposait du savoir aux femmes. Je vais expliquer comment. Ama bu tabii ilk bakışta sadece böyle ve daha yakından bakıldığında kadınlarda bir bilgi farz ediyor. Elle supposait du savoir à ses sœurs, à l'autre femme qui était ses sœurs. Et c'est comme ça qu'elle se disait qu'une de ses sœurs, elle savait y faire avec son mari. Et qu'elle aimerait que sa sœur, finalement, qui était un peu malade, elle meure pour pouvoir être la femme du mari de sa sœur. Ve bakanın ilerlerinde onun kız kardeşlerinden birisinde özellikle ilgilendiği, onlardan biriyle ilgilendiği görünüyor ve onu o kadının bir şeyler bildiğini düşünüyor ve hatta onun yerine geçmeyi düşünüyor, onu hayal ediyor çünkü o kız kardeşi aynı zamanda ablası hasta ve onun yerine geçmek, onun kocasıyla evlenmeyi hayal ediyor. Donc finalement, c'est intéressant comme question parce que ça veut dire que si on ne voit pas la question de supposer le savoir à l'autre femme chez une hystérique, c'est que c'est une hystérique qui a la défense de se poser cette question, en prenant la position masculine qu'elle sait qu'elle est l'homme. Mais au-delà de ça, on va pouvoir quand même trouver la question de supposer le savoir à l'autre femme, mais qui est en défense, qui est défendue. Konumlanmak, işte eril bir konumda konumlanmak demek ve bu aslında bir tür savunma. Ve bazı istediklerde o yüzden de öteki kadının bilgisinden bahsetmiyorlar. Çünkü orada bir savunma var. Et dans ce cas de cette adolescente-là, on peut se dire, elle n'a pas eu recours à l'autre femme en disant « je laisse une autre femme aller vers cet homme » et c'est elle qui sait, et moi, je vais me dérober pour laisser faire l'autre femme qui va m'apprendre sur ce qu'est une femme. Elle n'a pas dit ça. Et donc on pourrait se dire, on ne voit pas la question de l'autre femme. Mais la question, qu'est-ce qu'elle a fait? Elle a dit, il y a une autre femme qui sait comment s'y prendre avec cet homme musulman, et moi, je vais essayer de l'être, l'autre femme. Mais on voit que qu'elle est quand même divisée entre la femme qu'elle est et l'autre femme. Simplement, la différence, c'est qu'elle essaye de l'incarner, cette autre femme. Mais il y a quelque chose d'imaginaire qui, du coup, la fait chuter. C'est pas quelque chose de symbolique comme une femme, elle serait à la place du symptôme dernier. Elle est à la place d'atteindre l'idéal de l'autre femme qu'elle aimerait être et qui saurait son désir. Elle occupe cet endroit-là et c'est un faux endroit, c'est là qu'elle se trompe. Bu eğer ergen vakayı düşünürsek orada öteki kadınla ilgili bir soru ortaya çıkmıyordu. Öteki kadının bilgisiyle ilgili bir mesele ortaya çıkmıyordu. Ama o belli bir kadınından bahsettiğini, belli bir kadını arzuladığını düşünüyordu hayatındaki adamın ve onun olduğu imgesel hale bürünmeye, onun olduğu imgesel şekli bedenselleştirmeye çalışıyordu. Ama işte bu bir simgeselleştirmeden geçmediği için onun sonunda yanılmasına ve kaybetmesine sebep oldu. Çünkü o bir tür kabulün peşinden gitmiş oldu. Başka soru var mı? Hislerin soruları var demişti ve varsayılan bir cevaplar var ve Bu bakın için. Genel olarak. Genel olarak. Genelde düzleminde, imgesel ve simgesel düzlemde cevap vermeye çalışıyor. Ben konversiyonlarla ilgili bir şey soracağım. Hislerin bu bedensel konversiyonları iki düzlemdeki cevapların düşmesiyle beraber cevap verebildiği tek düzlem mi? Gerçek. Vous avez dit que les hystériques ont des questions à répondre. Et les réponses de ces questions sont sur la dimension imaginaire et symbolique. Et quand les hystériques ont des symptômes conversifs,
Est-ce qu'on peut dire que ces symptômes se manifestent quand les réponses imaginaires et symboliques ne suffisent pas? Bu bedensel semptomlar ortaya bu cevaplar yetmediğinde çıkıyor. Gerçekle mi cevap veriyorum? Alors on peut dire que c'est une autre façon de répondre par les symptômes d'une façon sur la dimension réelle. Par les symptômes conversifs. Oui, C'est une façon de répondre par le réel. le réel. Est-ce qu'on peut dire comme ça? Ah oui. C'est ça la question. Oui, c'est ça. Oui. C'est-à-dire que les trois dimensions réelles, imaginaires et symboliques, elles sont toujours là, on peut dire. Denebilir ki bu imgesel, simgesel ve gerçeğe dair üç boyut her zaman üçü birlikte buradalar. Que ce soit dans le symptôme ou que ce soit dans des tentatives de réponse. Semptomların oluşumunda onlara cevap vermenin girişimlerinde de üçü birlikteler. Donc on va voir les trois dimensions de réel, imaginaire, symbolique, à quoi ça correspond. Şimdi bu imgesel, simgesel ve gerçek denen üç boyutun neye denk düştüğünü göreceğiz. Pour une hystérique. Bir histerik için. Le réel, c'est l'impossible. C'est ce qui n'existe pas. C'est le rapport sexuel qui est impossible et qui ne peut s'écrire, qui ne peut... Voilà. Gerçek demek imkansızlık demek. Bir şeyin var olmaması demek, namevcut olması demek. Yani cinsel ilişkinin kaydedilememesi, bir yere yazılamaması demek. Gerçek bu demek. Donc ça, c'est le réel qui se présentifie pour la structure de l'hystérique. Histeriğin yapısında kendini gerçek böyle gösteriyor bu noktalarda. Elle est confrontée à ce réel-là, c'est l'interdit de l'inceste aussi, le réel, hein, et elle se dit comment je vais y répondre. Hein. Mesela gerçek demek ensest yasağı demek. Taşınamaz bir şey. Gerçek bu demek. Ve bunlarla histerik karşılaşıyor diyor. Ve bunlara nasıl bir yanıt üretecek? Mesele bu. Alors, elle y répond par une construction imaginaire et symbolique qui tient compte de ce réel. Bu gerçeği ciddiye alan, dikkate alan, imgesel ve simgeselden faydalanan bir yanıt ortaya koyacak. Et c'est là qu'on voit que le réel, l'imaginaire et le symbolique est noué, est pris dans un nœud. İşte böylece imgesel, simgesel gerçeğin birbirine düğümlendiğini, birbiriyle ilişkili olduğunu göreceğiz. L'hystérique va dire, ce réel impossible, je vais y répondre dans mon fantasme en le nouant à l'imaginaire et au symbolique. Histerik buna diyecek ki ben fantazmam aracıyla, fantazim aracılığıyla bu imgesel ve simgesel hatları birbirine bağlandıracağım. Le symbolique, ça va être, on m'a transmis, mon père et ma mère m'ont transmis qu'il y a un interdit de l'inceste et c'est la loi qui s'est transmise dans toutes les générations de ma famille. Bütün ailemin jenerasyonları boyunca gelen ve annem babam tarafından aktarılmış olan bir ensest yasağı var ve yasa var diyecek. Simgesel hattı bu demek. L'imaginaire, ça va être comme j'aimerais bien, comme Elisabeth, continuer à soigner mon père, à être avec lui tous les soirs, à refuser de sortir avec mon fiancé qui me demande de sortir avec lui. Comme c'est bien ces images d'avoir la jambe de mon père sur ma jambe, comme c'est agréable d'être sa garde-malade. Ça, c'est les rêveries de l'imaginaire, d'être proche de son père, voilà. İmgeseli mesela örneklersek Elizabeth vakasıyla örnekleyelim. Elizabeth'in imgeseli için mesela şöyle bir yanıt var. Ben ne kadar güzel babamla ilgileniyorum, ne güzel babamın yatağının başından ayrılmıyorum, onun ayağı benim bacağımda duruyor, ona bakıyorum, hemşirelik ediyorum, ilgileniyorum. İşte nişanlım beni çağırıyor dışarı çıkmaya ama onunla da gitmiyorum, onunla da zaman geçirmiyorum gibi bir imgesel kuruyor ve bu imgesel hayallerini çeşitlendiriyor. Et en même temps,
elle refoule son fantasme incestueux. Elle ne se rend pas compte que c'est l'inceste. Elle refoule dans l'inconscient. Ama ne yapıyor? Bilinç dışı, ensestiyöz düşüncelerini bastırıyor, reddediyor onları. Aslında bu ensest babasıyla olan durum. Ama onları gönderiyor uzağa. Donc, le réel de la pulsion sexuelle qui pousse et qui veut se faire se manifester, eh bien, il pousse derrière ces barrières. Et donc, du coup, il va où? Il va dans le symptôme, il produit de la douleur, et c'est comme ça que le réel se manifeste dans les symptômes. C'est rejoint un peu ce qu'il disait Léna. Peki ne oluyor işte? Bu gerçek. Yani cinsel dürtünün bastırması, gelmesi bu bariyerlere takılıyor. Cinsel dürtü kendi gerçeğini getiriyor ve bu bariyerleri aşamıyor. İşte o zaman bir semptom halinde bedene yerleşiyor. Bu dediğiniz bu şekilde bağlanıyor. Et c'est comme ça que l'hystérique, elle arrive en analyse avec Freud, et qu'elle met des mots sur son enfance, sur son passé, sur la douleur, sur ses douleurs, et que ce réel qui a poussé et qui n'a pas voulu se faire connaître par le conscient, eh bien, il s'articule dans les mots et qu'il est pris dans la remémoration, la mise en acte de la remémoration dans le transfert et dans cet imaginaire qui est serré par le symbolique en tenant compte du réel de la conversion, du réel du corps qui s'inscrit dans le corps, ça s'inscrit dans la parole. Histerik Freud'a geliyor, acılarından bahsediyor, çocukluğundan bahsediyor, yaşamından bahsediyor, belirtilerden bahsediyor ve bu kelimelerle gerçeğin bir boyutu birbirine eklemlenmeye başlıyor ve böylece işte aktarımın da etkisiyle bağlantılandırılmaya başlıyor. Ça réarticule avec un aspect de réel et les symptômes, et puis la dernière phrase, je suis un peu perdue. Voilà, c'est que le réel, il est pris dans l'imaginaire qui, du coup, se réduit. L'imaginaire des rêveries, eh bien, avec le père, se réduit, et c'est comme ça qu'il est pris dans le symbolique. Böylece imgesel olan düşler azalarak, indirgenerek simgeselin tarafına doğru geçiyor aslında. Puisque finalement, l'hystérique, dans son analyse, elle élabore comme c'était bien avec mon père, comme j'ai refusé, je n'ai pas voulu sortir avec mon ami. Ça, c'est l'imaginaire qui se dit dans l'élaboration analytique, mais qui en même temps s'inscrit dans le symbolique, puisqu'il y a ce réel qui peut se dire en mots, alors qu'avant il ne pouvait pas se dire du tout. C'est ça qui fait la réduction de l'imaginaire, parce que le réel peut surgir et se dire dans l'élaboration analytique, et c'est ça qui fait que ça fait plus nouage au symbolique. Aslında nasıldı Elizabeth? İşte ne güzel, babamla beraberim, babamla oturuyorum, çıkmak da istemiyorum. Ama gittikçe analiz içerisinde bu ele alma, değerlendirme, çalışma ilerledikçe simgesele kayıt oluyor bazı şeyler ve imgesel boyutu gittikçe indirgeniyor. Ve bir taraftan da gerçek, dile gelemeyen, söze gelemeyen gerçek bazı noktalarda ortaya çıkıyor. İşte bu yeniden imgesel, simgesel ve gerçeğin bağlantılarını yeniden kuran bir şey. Bu durumda somut kadın olmadığında histeride benlik ideali bu işleri görüyor mu yani? Bir büyük kadın, büyük kadın işlerini görüyor mu diyebiliriz? Çok anlayamadım. Histeride somut bir kadın olmadığında ego ideali
Daha doğrusu ideal olarak büyük harfli kadın işlevi görüyor. Est-ce que la femme avec un majuscule a la fonction littéral de moi idéal, moi idéal à la fonction de femme avec majuscule. Ah oui, d'accord. Oui, oui. Oui, la femme avec majuscule, c'est pour mettre la femme en place d'idéal. Büyük harfli kadın, işte kadını ideal kadın konumuna koyar. Lacan le dit aussi d'une certaine manière, il dit c'est la femme toute. Lacan buna işte bütün kadın diyor. Voilà. On pourrait dire aussi c'est la femme un. Büyük harfli bir olan kadın. Voilà. Şöyle yazıyor büyük harfli. Bir yazıyor. Ya da çok dediği şey. Bütün. Et on peut dire, l'hystérique, elle essaye d'être la femme avec un grand M. La femme toute, la femme un. On a vu dans ce cas-là de l'adolescence, elle a essayé d'être la femme toute et un. Hein? Bu işte ergen içinde söylenebilir mesela bu kadın tam bir kadın, bütün kadın, tek kadın, bir kadın olmaya çalışıyor diye söylenebilir. Elisabeth, elle a essayé d'être la femme avec majuscule pour son père. Elizabeth de babası için bir büyük harfli kadın olmaya çalışıyor. Voilà. Et en même temps, l'hystérique, elle souffre d'être la femme toute. Ama aynı zamanda histerik bu büyük harfli kadın olmaktan da acı çeker. Parce que elle sent que ce n'est pas possible. Şunu hisseder ki aslında bu mümkün değildir. Et elle a plusieurs solutions. Bununla ilgili birçok çözümü vardır. Soit elle essaye d'incarner cette femme idéale avec majuscule. Ya o kadını cisimleştirmeye çalışır, büyük harfli kadını. Mais elle souffre par culpabilité de le faire. Bunu yapmaktan da bir taraftan suçluluk duyar. Soit elle s'inhibe en disant je vais donner procuration à une autre femme d'être la femme avec majuscule. Ya da böyle bir kadın olmayı başkasına veririm, başka birisi benim yerime vekalet eder ve kendimi ketlerim, inhibe olurum. Et je vais laisser mon désir insatisfait. Ve kendi arzumu tatmin olmamış olarak bırakırım. Et je vais laisser la satisfaction du désir à l'infini dans un autre absolu inatteignable. Hiç ulaşılamaz, gelecekte, belirsiz, belki bir gün şeklinde bir yere, ileriye bırakırım kendi tatminimi. Bir gün olacak. Et quand Lacan dit que la femme hystérique, elle est psychanalysante, Histerik kadın psikanalizandır dediğinde Lacan. ça veut dire que la femme hystérique, elle arrive à l'analyse en posant sa souffrance d'être la femme avec majuscule. Bu Lacan işte histerik kadın psikanalizandır dediğinde bu kadının acı çektiğini, büyük harfli kadın olmaya çalışmaktan acı çektiğini söylemek ister. Elle la met en interrogation. Kendisi bunu sorgulamaktadır, kadın bunu sorgulamaktadır. Et c'est pour ça qu'on peut dire que l'analyse va lui permettre de passer de la femme hystérique avec un majuscule, de la femme toute, à la femme pas toute. O yüzden tam bir kadın olmaktan, tam olmayan bir kadın olmaya geçmeyi sağlar bir analiz. Et dans l'élaboration de son analyse, elle va articuler que tout ça c'était de la fiction, c'était des histoires qu'elle s'était racontées, c'était des leurs, et que finalement le 1 c'est un leurre,
et qu'elle est pas toute, elle est une femme pas toute. Ve bir analiz boyunca histerik şunu keşfeder. Bütün bunlar işte mutlak bir kadın olmak, tam bir kadın olmak, eksiksiz bir kadın olmak, bütün bunlar kurgudan ibaret. Sadece hikaye. Öyle bir şey yok. Bu sadece bir kandırmaca. Kadın olmak tam olmamak çünkü. Bir soru Dernière question. Tamam, bu son soruyu da alalım. Histerik nasıl bir kadın olur diye sorgulamaya başladığında imkansızlığın içine düşer, gösterenlerin eksik olduğu yere düşer demişti. Biz çevireyim. Vous avez dit au début que quand l'hystérie commence à s'interroger comment être une femme, elle tombe dans un trou, dans un manque signifiant. Tam da bu noktada histeriğin kastrasyonu kendi üzerinde uygulaması nasıl ilişkilendirilir? Et vous avez aussi évoqué que l'hystérique est la personne qui exécute la castration sur elle-même. Est-ce que ces deux points, est-ce qu'il est possible d'articuler ces deux points? Est-ce qu'ils ont en relation avec ces deux points? Oui. Oui, il y a une relation entre ces deux points. Parce que la femme hystérique, comme femme, elle se demande qu'est-ce qu'une femme. Evet, bu iki noktanın birbiriyle bir ilişkisi var. Histerik bir kadın nedir diye soran birisi. Elle tombe sur le trou et le manque de signifiant dans le grand autre, le trésor de signifiant. Bütün gösterenlerin hazinesi olan büyük ötekinin bir eksiğinin olduğu yere, onun içinde gösterenlerin olmadığı deliğe denk düşüyor soru. Et on sait qu'un sujet, il ne va pas rester longtemps sur le vide et l'absence de signifiant, il va trouver un signifiant, il faut qu'il en attrape un. Kimse bir boşluğun içinde çok fazla kalamaz. Gösterenlerin olmadığı yerde çok fazla kalamaz. Bir tane bir şey yakalaması gerekir, bir gösteren yakalaması bunu açıklamak için. Donc, il va trouver un signifiant qui est celui de la castration. O yüzden de bulacağı bu gösteren kastrasyonla ilgili olacak. Dans la névrose, bien sûr. Nevrozdan bahsediyorum tabii ki. Et justement, l'hystérique va effectuer la castration sur elle-même à ce moment-là. İşte bu noktada da histerik kastrasyonu kendi üzerinde uygulayacak. Puisque quand elle va donner de la consistance à ce manque de signifiant dans l'autre, Büyük ötekindeki gösterenin bu eksikliğine dair bir şey yaratmak istediğinde, bir düzenlilik yaratmak istediğinde, quand elle va se demander qu'est-ce qu'une femme, bir kadın nedir diye sorduğunda, elle va donner de la consistance à cette question. bu sorunun aynı zamanda devamlılığını sağlamış olacak. Donc elle va dire qu'est-ce que je suis moi comme petite fille pour mes parents. Acaba ben küçük bir kız için, ailem için ne ifade ediyorum dediği zaman? Qu'est-ce que ma mère est comme femme pour mon père. Acaba annem babam için nasıl bir eş diye sorduğu zaman? Qu'est-ce que mon père est comme homme pour ma mère. Acaba babam benim annem için nasıl bir erkek diye sorduğu zaman? Comment ils s'aiment. Birbirlerini acaba nasıl seviyorlar? Et tout de suite, elle va tomber sur la question comment j'aime mon père. Tekrar bu sefer şu soruyla da karşılaştık. Ben babamı nasıl seviyorum? Et est-ce que j'ai le droit de prendre mon père à ma mère? Acaba babamı annemden almaya hakkım var mı diye soracak sonra. Et qu'est-ce que je vais avoir comme punition de prendre mon père à ma mère? Eğer babamı annemden alırsam nasıl bir cezayla karşılaşırım acaba? Et comment je vais souffrir de la culpabilité? C'est ça la castration. Acaba nasıl bir suçluluktan acı çekerim? İşte kastrasyon buralarda. Donc, c'est ça le lien entre les deux. Vous avez bien raison qu'il y a un lien entre les deux. Bir alaka, bir bağlantı olduğu konusunda haklısınız. İşte böyle bir bağlantı var aralarında. Bir poz dönmüş. Tamam, 10 dakika ara verelim.